Hallo aula, woo jeit et? Soo, wie sent bie Dach, Wäakj 27 von 50, de Ehemaun Säajen un Moot toospräakjen Oppgow. Soo, dise Wäakj wia von: Woo best du doaraun en de Husoabeit? Best du fein doaraun? Mieeschte Dietsche han kjeen Trubbel doamet. Dee han een Hus, waut doa blitzblank es un doa es nuscht met oajch. Oba es daut Hus mea wieet aus de Kjinja un de Maun, waut du hast? Best du gaunz vedrisslich, wan et doa een bät schwiensch woat, ooda wan een Kjint derch een Accident haft waut utjegoten? Best du dan fuaz vedrisslich un doll? Daut es eenem sien ieeschtet, wua eena dan foaken wudd no dreien, wudd et nich sennen. I mean, ekj mott Woarheit sajen, ekj sie doa foaken soo selfst aun schuldich jewast. Un doa hab ekj sea met jeschauft, sea met jekjamft. Ekj wia een sea trubbelmoakendet Kjint, ooda woo ekj mott sajen, sea fälahauftich en aul Dinja. Ekj haud grulich väl Accidents. Ekj wia emma doa, wua daut een Kuffel Wota utjeeten, ooda een Kuffel Malkj. Ekj haud emma aul de Accidents, spält sikj emma soo. Un soo krakjt soo aus to eenem jerät woat, en eenem siene Kjintheit, wan eena nich ne Jrenz moakt un sajcht: "Nuach es nuach, nich mea, wie doonen dit nich wieda jäwen no de näakjste Generation." Ekj woa to miene Kjinja nich krakjt soo, doa mott eena sea jäajen fighten un jäajen schaufen. Oba daut es mie schwoa, oba daut es mäajlich. Wan eena daut nich deit, eena jeft de selfst jeschulten Sinden met. Hab jie doa mol äwa jedocht, eenem siene Väavodasch, waut ieescht emol en Russlaunt, en Dietschlaunt wonden, ekj jleew, daut sent werkjlich Christen jewast. Oba wan see Russlaunt trakjen, dan vespruaken see de Rejierunk, daut see wudden nich daut Evangelium wieda sajen, see wudden daut bestell hoolen fa sikj selfst. Un see wudden daut nich de Menschen doa daut von Jesus vetalen. See schämden sikj doa met Jesus. Wan eena daut een bät trigjtalt, nu, waut es daut, daut vieede, fefte Generation trigj. Un see schämden sikj doamet, daut see wudden daut nich wieda sajen. Soo, de irdische, ierdische Wirtschaft, waut see hia kunnen buen met waut emma doa wia, daut wia mea wieet aus de Seel, neem aundre Menschen, waut doa en Sinden läwen un daut Evangelium wieda brinjen. Soo, ekj haud aul sea äwa jedocht de latste Tiet, manche Dietsche, doa woaken sea väl opp. Nu, waut dan wudden en de Generation sennen, waut mie, waut daut Evangelium hieren, de Uagen woaren opjemoakt un dee seenen daut. Hey, soo aus wie en de doodje Religion wonen, woat en jan Dach nich toorieekjen. Jesus sajcht en Deel sajen: "Herr, Herr, ekj hab fa die jeläft un ekj hab dit jedonen, dit jedonen." Jesus woat sajen: "Ekj kjan die nich. Go wajch von mie." Wie kjennen ons soo goode Christen nanen aus wie wellen, wie kjennen hundadusende goode Woakjen doonen, soo väl aus et jeft. Un wan wie oba nich daut erkjanen doonen, daut eena selfst kaun sikj nich daut Himmel vedeenen un daut Jesus es de eensje Däa no Gott de Voda, dan waut emma wie doonen es vejäfs. Soo krakjt soo es daut uk met aul onse Dinja aus een Frumensch, wan wie ons Hus besorjen doonen. Wie kjennen uk blitzblank aulahaunt, oba es doa Leew en ons Hus? Waut sajcht de Toostaunt von dien Heim? Deit daut Fräd un Ru väabrinjen? Waut es de Jeist von daut Heim? Waut es de Jeist von dien Heim, wua du aus de Mame, aus de Kjennijin best du en dien Hus? Waut daut Hus rant, waut daut aul rein moakt, waut daut Äten moakt, waut emma, woo daut emma aules es, un dien Maun es bie de Oabeit un du best tus met de Kjinja un du trakjst dee opp, du lieescht dee. Waut es daut Jeroch von woo du daut aules deist? Waut sajcht daut aules von wäa du best aus de Hushoolasche? Jo, waut sajcht daut aules von dien Heim? Un Menschen, dee junt komen, feelen dee sikj soo, doa es Tofrädenheit. Daut es nich aunnämend, Sinden sent aunjenomen, du best aus du best, Gott haft die soo jemoakt, krakjt nu woo oajch un sinnvoll daut es, daut hia en mien Heim kaust du doonen aus waut die jankat, because doa sent kjeene Jrenzen. Oba waut sajcht daut Jeroch von dien Hus, von wäa du best? Deit et Leew, Jnod, Saunftheit un Scheenheit räden? Haft et daut Jeroch von een werkjlichen Christ, daut seete Frucht von däm Heiljen Jeist? Weeten Kjinja daut, veleicht kjennen see tus doonen waut emma see wellen, äare Mama lat an tus met aules toch, oba wan see no die komen, bie jun Hus sent, doa weeten see daut, doa es ne Jrenz, un daut es okay, wan doa ne Jrenz es. Daut see kjennen nich bloos doonen waut emma un dan krakjt woo twee see aules moaken. Un daut wan see han Schwienarie jemoakt, daut du jefst dee mau een Kara, ooda du wiest dee daut mau rajcht, woo dee daut motten dan oppriemen. Du best doa un du lieescht dee doa opp ne goode, rajchte Wajch, met Leew un Jnod. Du hast daut Jeroch von dän Heiljen Jeist. Daut es to seenen. Daut es eenjemol uk to spieren. Wan eena een Mensch äa Hus nenjeit, daut es foaken to spieren. En dit Hus es Leew un Tofrädenheit. Doa es nich Striet, doa es nich Jagd benn. Doa es nich dit Jeroch von Angst un Oaja un Wut. De Jeist von daut Hus. Daut haft sea väl to doonen met woo de Fru en daut Heim sikj vehoolen deit. Nä, nich aules es opp to de Fru. Oba de Fru kaun sea väl doonen. Yes, de Maun es de Leida. Oba de Fru es dee, waut daut enstalen deit, woo kolt un daut woam en daut Hus es. Wan de Maun nich leiden deit, christlich, em Heim, daut es nich jemeent, daut daut Hus mott kolt un leefloos sennen. Du aus Fru kaust daut gaunz enstalen, daut doa Leew es em Hus fa de Kjinja. Nu, daut woat veleicht meenen, daut jie bliewen stonen. Wua emma jie sent, dee Maun leit nich no de Kjoakj foaren, ooda no de Bibel studieren, em Hus, daut dee daut leiden deit, du deist dien Bastet, waut du kaust fa de Kjinja, un daut es waut ekj die uk wudd sea toroden. Timotäus rät von siene Grootmama haft am jelieet von de Schreft. Daut es von wua hee haft aules jelieet von de Schreft. Un siene Grootmama haft am daut jelieet. Rät nich mol von siene Mama, rät von siene Grootmama. See haft ne sea bädende Grootmama, jo, dee woat han. Ekj kaun mie denkjen, mie, dee mott väl han fa am jebät, daut dee es soo stoakj un kraftvoll jewast, daut es Paulus sien Methalpa jewast met daut Evangelium vespreeden äwa de gaunze Welt, wua emma dee hanreisden. I mean, dee sent sea, sea väl schwoare Dinja derchjegonen. Soo, woo foaken sent dee nich hinjasproaken jewast? Woo foaken sent see nich vekjielt worden? Un hee es staunthauft jewast en Gott, en sien Wuat. Un hee es doa jewast. Soo, dise ieeschte Varsch fa dise Wäakj wia Titus 2 Varsch 5. Beharscht to sennen, rein. Un waut meent daut, beharscht to sennen? Hast du mol met äwa jedocht? Selfstbeharschunk. Du best nich hastich wuttich, du best nich hastich doll, un du best nich fuaz vedrisslich, wan nich aula krakjt soo jeit aus du west han. Daut meent beharscht to sennen. Du best Selfstbeharschunk. Du best nich hastich kolt, hastich heet, hastich opp eene Wajch, dan krakjt soo hastich dreist om. Du best jrod sea doll jewast, krakjt soo hastich dreist om un best oba soo schaftich to een aundren Mensch. Daut es waut du nich best. Beharscht to sennen, du best äwareen to Menschen. Du best nich, wesse Städen es dit, wesse Städen es dit, oba du best äwareen. Wäa du tus em Heim best, es wäa du werkjlich best. Daut deit eenjemol wee, wan eena daut mott erkjanen, eena es nich soon feina Mensch aus waut eena jleeft, waut eena wia. Soo bekjia die. Drei trigj un drei wajch von aul daut, waut oajch es un nich rein es. Un drei die to Gott. Un bäd am. Un hee die woat halpen en aul de Wäaj un Dinja, wua die Help fält. Beharscht to sennen meent uk, du best weis un nich en beese Faulen nenfaulen. Du weetst, waut du saust doonen un woo daut daut baste to doonen. Un du best, pauss opp en waut du deist. Du pausst opp, met wäm diene Kjinja toop sent. Du latst dee nich bloos met aules tachen, waut dee jankat. Un du best oppaussent no dee. Du weetst, waut fa Frind dee han. Un uk, un dan soo de näakjste Varsch, Wuat doa en de Varsch es goot. Soo, daut Wuat goot, well, daut sajcht rein. Un dan next, besorcht em Heim un dan goot. Behorscht to sennen, rein. Soo, daut Wuat rein es opp Enjelsch chaste. Daut wudd meenen, du best rein en seksualische Form befrieen. Du veläfst die nich. Du best rein en woo du räden deist, diene Sproak, du fluakst nich, du brukst nich een Deel schwiensche Wieed. Du best rein no däm em Befrieen en dien seksualischet Läwen. Du best bloos met dien Maun toop, dien Bad, waut see dan wudden nanen Ehestauntbad, daut es rein. Du deist nich Pornografie kjikjen, du deist nich Bieekja läsen, wua een Deel seksualisch benn jeschräwen steit. Du helst die rein en aul de Wäaj, waut immoralisch es. Un dan daut näakjste Wuat, du best een Tushoola. Du best een, daut es de Varsch, daut hia sajcht, besorcht em Heim. Opp Enjelsch, keepers at home. Daut meent, du best besorcht em Hus. Daut es nich bloos jemeent, du deist daut Hus rein hoolen, blitzeblank, aul daut Stoff un Spannawäajen, daut du best soo sea besorcht om aul daut. Oba du best uk besorcht aun de Menschen, waut doa en daut Hus benn wonen doonen. Du deist diene Kjinja lieren. Du deist dee rajcht von Goodet lieren. Du deist dee lieren, waut doa rajcht un goot es, un waut sikj soo deit, daut es rajcht un goot, oba äwent daut es schlajchtet. Soo Soton haft proowt aules to vedreien, du deist dee doa lieren to unjascheeden. Un daut Wuat rein meent uk, du best nich schwak. Waut doa rein un goot es, meent daut stoakj. Herr Jesus es goot. Gott es goot. Opp Enjelsch ha jie dän Phrase aul foaken jehieet, God is good. Daut meent, Gott es goot. Gott es sea fein. Sea fein. Gott es een aundra Wajch, woo wie sajen, sea stoakj. Hee es nich schwak. Hee weet, waut fa Krauft hee haft. Un hee brukt et fa Goodet. Weetst du, waut fa Krauft du hast en dien Heim? Woo brukst du diene Krauft, waut du hast? Deist du diene Krauft, waut du hast, fa Goodet brucken en dien Heim, fa dien Maun, to dien Maun, un fa diene Kjinja, fa june Kjinja? Deist du doa Unjascheet en moaken, daut du weeten deist, waut doa faulsch es, un daut du daut erkjanen deist, faulsch es faulsch un rein es rein? Ooda, jo, daut es veleicht nich soo oajch. Gott sajcht, faulsch es faulsch un rein es rein. En aundre Wieed, goot es goot un bees es bees. Nich die selfst veläajen. Wua wie aus Frumenschen foaken sea en Twiewel komen un wie ons soo onsecha sent en aules, es wan wie ons selfst veläajen doonen von irjentwaut. Wan wie ons selfst dan veläajen von waut emma doa aun, jo, daut wia soo daut, daut es soo daut, oba ach, daut es nich gaunz soo oajch, daut es nich gaunz soo schlajcht. Wan Gott de Schreft daut sajcht, daut es soo oajch, dan es daut soo oajch. Wan wie daut jleewen, Gott jleewen en sien Wuat soo aus hee daut sajcht. Wan wie daut aunnämen, soo aus hee daut sajcht, ooda wan wie daut gaunz wajchschmieten. Oba wan wie daut nich vedreien. Wan wie daut nich vedreien, waut Gott sajcht en sien Wuat. Daut es soo sea, sea kloa beschräwen, aula. Jleewen Gott en sien Wuat, soo aus hee daut jesajcht haft. Titus 2 Varsch 5 sajcht uk, see sent obedient to their own husbands. Soo, Frues, dee sent äare ieejne Oomkjes unjadon. See sent dee jehuarsom. Oba aundasch sajcht Jesus, jehuarsom soo aus em Harn. Wan dien Maun die waut froagen deit, waut du sust doonen, waut doa ne Sind es. Veleicht es irjentwua stälen. Du kaust die gaunz kloa nä sajen, daut kaust du nich doonen. Ooda no waut Schwienschet kjikjen. Ooda no irjentwaut doonen, waut de Bibel soo kloa aunrät, dit es orrajcht un dit es Sind, un Christen doonen soont nich. Du kaust die nä sajen. Unjadon un jehuarsom sennen to dien eejnen Oomkje meent nich, daut du deist Sinden erfellen. Eenjemol meent daut, ekj woa die nich väasajen, waut du deist, du best auleen fa Gott sien Kjint. Dee woat die, oba ekj woa die loosloten un die hanjäwen äwa Gott, dee woat die rechten. Oba ekj woa nich metgonen met dise Sind, because ekj sie Gott siene Dochta. Un ekj kaun daut nich doonen, wan Gott haft soo kloa jesajcht, nä. Un nä meent nä. Ekj entscheid mie hia, krakjt nu waut mie daut kosten woat, daut ekj woa Gott jehuarsom sennen. Besorcht, een Woaka to sennen, Oppaussa, Sorja em Heim, de Tusje Sett em Läwen. Spricha 31, Varsch 15: See steit opp, wiels daut noch diesta es, un jeft Äten to äare Famielje un een Poat to äare Kjäakjsches. Soo, dit rät von daut de Fru, see deit tiedich oppstonen, see deit nich bat Meddach schlopen. Oba see deit tiedich oppstonen un see es doa fa äare Famielje, see moakt de Freestikj, see moakt de Äten, see es doa, lieet dee, waut emma doa fält em Heim to doonen, see es doa fa dee. Un see kjikjt doa nu no de Wäaj von äare Famielje un at nich daut Broot von Fulheit. Eenjemol wie kjennen drock sennen en soo väl Dinja, oba denkjen doa nich aun, wie äten doch daut Broot von Fulheit, wäajen wie doonen aul daut aundre, oba dit, waut Gott ons beroopen haft, doo wie nich. Doa sent wie ful aun. Soo, doawäajen es daut needich, daut eena sikj deit jäajen de Schreft priefen. Ekj jleew, daut es aules fa vondoag. Ekj hop, daut kaun aus een Säajen fa junt. Un Gott sien Säajen met junt aula. Bat näakjstet Mol. Välmol dankscheen.